Molo crush yam, unjani? Hayi, ungothuki, wena ukukutya kwentliziyo yam. Nangoku ndithe xa ndikubona ndayiva isonwaba, yatsho yafudumala. Yathi mandize kuwe, ndazama ukwala, kodwa hayi ndohlule. Ndikhathazwa bubuhle bakho ingathi ngamanzi olwandle. Hayi ungothuki, mna ndithunyiwe ulo ungabonakaliyo ogama linguntliziyo. Soba kuyenzeka la magama angakuphathi kakuhle, ungazondi mna, uzonde yona, ngoba yona iyakudinga. Bendicela undiphe ithuba ndiyeke ndithethe, ndicela undiphe indlebe undimamele. Ngabe kuya ngam bendizojika nendlu yakokwenu ibe yintliziyo yam, kwenzela nawe uhlale entliziyweni yam. Kodwa amandla ndinawo, endinawo ngawokuthanda. Nam bendingazixelelanga uba ndobe ndiphinde ndixelele lo mntu uba ndiyamthanda, kodwa ndithini, andisakwazi uzibamba. Yazi bendisithi uthando lungehlule, wena wangena wonela entliziyweni yam, wabetha kwakhanya emehlweni am. Uyayazi eli gama lithi thando ligama ohlala uliva, nabanye bayakuxelela kodwa mna ndiyakudinga. Andiyiyo le type ezokumokola ngempilo endingenayo, kodwa ndiyalazi iphupho lakho ngoba liphantse lafana nelam, iphupho loba mna nawe sithandane ongathi asoze sahlukana. Wonke la magama endiwatshoyo akasuki kum, asuka entliziyweni yam, futhi kunyanzelekile ndiwatsho ngoba uba ndikuxeleli nezohlala inditya. So bendicela undivumele ndiwatsho la mazwi. Indlela omile ngayo iyandichaza, ubuhle bakho buyandibasela, ismile sakho sindenza ndirhalele uthetha nawe, kodwa ndivele ndiphelelwe ngamazwi. Andifuni uthi ndiyazifela ngawe ngoba wena uyandiphilisa, andifuni uthi ndigcwele ngawe ngoba uba liyatshona ilanga ndingakubonanga ndiva intliziyo iyi-empty. Bendicela undijonge emehlweni ndikuphe uthando, wena sewujike wayingqondo yam ngoba ndihlala ndicinga ngawe. Kudala ndifuna uthetha nawe kodwa ndoyisakala, yiloo nto sendikuncoma ngombongo. Manintsi amagama endicinga uba akufanele kodwa nawo akanele, ngoba eyam intliziyo ikuthathile nangoku ifuna wena. Mna sendidiniwe uba sisithunywa sentliziyo ngoba imihla namalanga ihlala indibuza ngawe. Eyam intliziyo ifuna uthando lwakho. Ndiyayazi eli gama lithi ndiyakuthanda sisitixo sovula iintliziyo zabaninzi, nam ndiphethe isitixo esinye esovula intliziyo yakho qha. Mna ndisisigulane, ndigula ngesi sifo sothando, so bendicela ube ngugqirha undiphilise, ngoba akakho omnye umntu oyoba phinda akwazi ukwenza lo msebenzi uwenzayo entliziyweni yam. Yazi bendisithi ilanga liphezulu kodwa ndiyothuka ngoku kwaselikhanya ebusweni bam. Yazi bendisithi inkwenkwezi sisesibhakabhakeni kodwa ndiyothuka kwaseziqhakaza engqondweni yam. Yazi ma unyathelo usiza ngakum ndiva intliziyo ibetha kakhulu, vele ndibe nesifuthufuthu. Sendiqonda mandithethe ngoba ndoyika bakuthathe. Bendicela undinike iphepha ndisayine ukwazi ukubiza ngesithandwa sam. Ndicela uqashwa entliziyweni yakho futhi ndizimisele ukusebenza ngokwanele. Ndicela undisede entliziyweni yakho. Bendicela uba sisizathu soba wena umamatheke.